လူငယ်ရဲ့ရေအနေငယ်ကကံဘီရကထံကတ္တဆိုတော့နည်းနည်းသောတရားစကားကိုရှင်းလင်းတင်ပြတတ်ရမယ်ဆိုတော့ခရဏပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အင်္ဂါရနည်းနည်းတဲ့တရားစကားရှင်းလင်းတင်ပြဖို့ဆိုတာကတော့တုတ္တနဲ့ပြည့်စုံပါမှသုတ္တမရှိလို့ရှိရင်နည်းနည်းတဲ့တရားစကားမရှင်းပြနိုင်ဘူးစာပေတက်တက်နဲ့လည်းတင်ပြနိုင်သလားဆိုတော့ရှင်းလင်းနိုင်တယ်စာပေတက်တက်နဲ့လည်းမရဘူးစာပေကညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းကိုယ်ကလည်းပဲတော်တော်လေးသဘောကျလောက်အောင်ပေါ့လေကျင့်လောက်အောင်လည်းပဲအထောက်မှုလည်းရှိထားပါစာရရလက်တွေ့တစ်ခုပြည့်စုံထားမှဒါမှသုတ္တစံပတ္တိစာရလက်တွေ့နဲ့ပြည့်စုံသူပြည့်စုံခြင်းလို့ခေါ်ပါတယ်စာရလက်တွေ့ပြည့်စုံတော့သစ္စာလေးပါးနဲ့စက်တဲ့တရားလင်းတဲ့ဇာစကားပရိစ္ဆေသမုပ္ပါအကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်ပုံနဲ့ပြတ်ပုံတရားစကားစက်တဲ့တရားစကားပေါ့လက်တွေ့ကျင့်သုံးရတဲ့သတိပဋ္ဌာန်နဲ့စက်တဲ့တရားစကားနည်းနည်းမှုတွေပေါ့လေရှင်းလင်းတင်ပြနိုင်ပါတယ်ဒီတော့ဒီလိုလေးနဲ့တဲ့တရားစကားတွေလေးနဲ့တဲ့တရားတွေမိမိမှာပေါ်လွင်ထင်ရှားဖို့ဆိုတာကတော့ကိုယ်ကလည်းပဲအားထုတ်လို့စัญญမဲ့တရားတွေကျင့်နိုင်နေကျင့်နေမှာဒါမှလည်းပဲမြင်နိုင်ခဲ့လို့နည်းနည်းတဲ့တရားတွေဟာပေါ်လွင်လာတတ်ပါတယ်အဲဒါတရားအောင်ဆိုပြီးတော့အချိန်လေးယူပြီးတော့ပြောနေရပါတယ်နည်းနည်းတဲ့တရားဆိုလို့နားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနားလည်မှာမဟုတ်ပါဘူးဆိုပြီးတော့မပြောဘဲနေလို့ရှိရင်ဒီမှာမဟုတ်ပါဘူးတခါဟောတခါပြောပါများလို့ရှိရင်နောက်တော့အလုတ်ကလည်းရှိလာရင်တော့ပေါ်လွင်ထင်ရှားလာတာပါပဲအဲဒီခါကျလို့ရှိရင်ကောင်းကောင်းကြီးသဘောပေါက်နားလည်လာတာပါပဲဒီတော့ကပ္ပဋ္ဌာန်းဆရာတွေဘက်ကတောင်းရှိတဲ့အတိုင်းကိုယ့်ဘက်ကတောင်းမလီဟင်းရအောင်ပေါ့လေပြောသေးတဲ့အချက်တွေကိုပြောခြင်းကြလို့ရှိရင်ပြောရမယ့်နေရာမှာရှင်းလင်းတင်ပြတဲ့တင်ပြရမယ်ဆိုတာကိုအစဉ်လာရှိပါတယ်During the previous few days, the past few days, the Venerable Sayadaw discoursed on the quality of Gambhirancha Katam Kata, namely, he or she should be able to teach profound Dhamma. And a Kalyanamitta, a spiritual friend, should be able to explain this kind of profound Dhamma. This is possible only when the spiritual friend is endowed with learning sutta. And without learning, this will not be possible. And being endowed only with theoretical knowledge, a spiritual friend will not be in a position to teach profound Dhamma. Only when the spiritual friend has done practice to a satisfactory level, a level where he or she is pleased with the practice, and on top of that has some theoretical learning, only then is one said
to be endowed with learning, theoretical as well as practical learning. And a spiritual friend should be in a position to explain on the Four Noble Truths, the Sajas, on dependent origination, and here particular the connection, and then also the cutting of the connections, or the relation, links between one thing and another. Furthermore, the spiritual friend should be in a position to explain on the Satipatthana. And all of these are profound Dhammas. And these profound Dhammas arise only when one is free, when the mind is free from opposing states. And only then will these difficult to see and profound states arise. And the Venerable Sayadaw is taking his time to explain to you about these profound states. Were he not to do this, then you would not understand. And by explaining these, or by teaching on these profound Dhammas once, a second time, and maybe another time, a third time, then gradually these profound Dhammas will sink in, and you will understand. So, as a meditation teacher, one should not be negligent with regard to one's task of being able and skilled to explain these profound Dhammas to others. Sarune tuta pisono luate phiri thwala. Dukha mienga Paṇḍitā mazwa ti mu pi so da. Ko re ga phit paw thamiya shu kwe nan le yuk ayong ni ha Dukha-tissa sin a manတရားတွေပဲအဲဒီsin a manတရားတွေသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာကိုယ်တို့သတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ချိန်သားကဆရာဆိုင်ပြီးတော့ရှုရအောင်လေးမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြပြီးတော့အဲဒီနဲ့မစိတ်နဲ့ခွင်ကြဖြစ်တိုင်းပေါ့လေDukha-tissaသဘောမှန်လေးတွေတိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ချက်ခုတ်၄ချက်ပြတ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေ full at the blow ဆိုပါလေ၄ချက်ပြတ်သွားတယ်Dukha-tissaမြင်ပြီးတော့ဒုရိယသစ္စာဆင်းရဲဖြစ်ခြင်းအကြောင်းဒုရိယသစ္စာပယ်မှုကိစ္စလည်းအလိုလိုပြည့်စည်သွားတယ်ပြီးတော့ကိလေသာဝုကအစဝဆင်းရဲလည်းငြိမ့်သွားတယ်အဲဒီငြိမ့်မှုကိစ္စလည်းအလိုလိုပြည့်စည်သွားတယ်ရှိတဲ့စိတ်အုပ်စုထဲမှာဓာတ်ခွဲကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်မေဃသစ္စာထိုက်တဲ့တရားရှိမျိုးလည်းပဲပါသွားတာမဟုတ်အဲ့ဒါလည်းအလိုလိုပွားပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ်သင်္ချာတဲ့ဒုက္ခသစ္စာပိုင်းခြားသိလိုက်တာနဲ့ပဲပယ်သိတာလည်းပယ်မှုကိစ္စအလိုလိုပြည့်စည်သွားတယ်စိုက်တဲ့အရာလည်းပဲစိုက်မှုမျက်မှောက်ပြုမှုအလိုလိုကိစ္စပြည့်စည်သွားတယ်ဖြစ်ပွားစေတဲ့တရားတွေလည်းပဲအလိုလိုဖြစ်ပွားစီပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ်ဒုက္ခမြင်ကPaṇḍitāမှန်စွာသိမှုပြီးဆိုတာပါလေဓမ္မအတွင်းမှာတတုတ်အတိလိုက်မှာပေါ့လေဘယ်လောက်တန်ဖိုးရှိတယ်ဆိုတော့ကြည့်ပေါ့အဲ့ဒါလို့သစ္စာ၄ပါးနဲ့ဆက်တဲ့နည်းတဲ့တရားစကားစာရုနဲ့လက်တွေ့စာရုရဒီလိုခေါ်တယ်လက်တွေ့ရဒီလိုဆိုတာပေါ့လေရှင်းနေတင်ပြတတ်ရမယ်တဲ့နော်
ဒါယောဂီတွေကိုအထုတ်ပုံအထုတ်လို့တွေ့ကြုံခြင်းနဲ့စာတွေ့နဲ့ပေါ့လေတိုက်ဆိုင်ကြည့်လို့ကိုက်ညီနေပြီဆိုလို့ရှိရင်သိအားရကြည်လို့ဆရာကောင်းတာပဲတော့ Then, when a spiritual friend is endowed with the theoretical or twofold learning, namely theoretical and practical, then this person will necessarily see that all formations are dukkha. In just a moment for this we have. Namely, while seeing suffering accomplished is correct knowledge of the other truths. And all mental and physical phenomena share the aspect of the truth of suffering, dukkha, satcha. And when one observes these nama-rupa phenomena while they are occurring with in the satipatthana way, and one aims at the arising objects and makes the necessary effort and is mindful of it, observes it, and so on, then one will know the nature of the presently arising object. And with this knowing, then four things are known simultaneously. So one could say of achieving or accomplishing four at a blow. Now, what are the things accomplished? Namely, the noble truth of suffering is accomplished, the noble the dukkha satcha, the noble truth of the origin of suffering, samudaya satcha, as well as the noble truth of the cessation of suffering, nirodha satcha, and the noble truth of the path leading to the cessation of suffering, magga satcha. So these four things are automatically accomplished when one sees the true nature of an object. And on top of this, one also sees how, or one also then sees that the three cycles, the three vata, cease. And when one analyzes the factors involved in this, then one will find the path factors of the Eightfold Noble Path. And in seeing one seeing the nature of a presently arising object, one abandons what should be abandoned. One knows what should be known. One abandons what should be abandoned. One realizes what should be realized, and one develops what should be developed. And so, once again, while seeing suffering, accomplished is correct knowledge of other truths. So, and this is done with one note or with one moment of observation. And a meditator will then will have to know what the theory is, and also know what the practice is like. And
as a meditator or as a teacher, one has to be in a position to explain these things to others. So what the theory says, what the practice says. And when a meditator, and the Venerable Sayadaw encourages the meditators to tally your experiences, your practical meditation experiences, with what the theory says. And if your experiences tally with the theory, then this will be very satisfactory. Mandaya Tishivira Tere Kuru Ninja Yego Yalu Sanda Apini, Layo Atuja de Bukumia Dilu Chini Saibi Solushi Tipiro China Jara Tamatama Tati Dwema. These are liver Padware Sara. I'm not Jewish, that's a Nali Dora. Dawu Udi will add the money dealer. Take it a Chinaja. Juju Shimale dealer. Juju Shima dealer. Mianura, Tambu Talare. Bobiro go where Chindaga see us says for a body. 6 1 Ari, a Lutella Rashide. Bobiro le Grusela Rashide. Pero amadamene lolo amadlo dwama ulebe yugo sesola date amadlo bira kilidari wen la ma le chaw la date era ti diတရားအဆင့်နေအရှိအဟုန်နဲ့တက်သွားဖို့ရအတွက်အမှန်ကောင်းတဲ့အရှိခံတရားတွေပဲတော့ဒါအမှန်တရားကိုသိလို့Ninja Yalu, the Bokumia, Sanapia, the Bokumia, Atulu, do the Kama people, Mave. Buddha Pionia, Sonzayomia, Yoje Metana Yogi Miagaro, take it up, Jushi Malamativo, Yanuya Malamativo, Tamuta Malamativo, couple of a Lodaro, Lily and Mativo. Did never change that going with the tread that was Siari than Yare. Bama Mati, young Wawa said, at the room of Chisi in the Poyua, Biman Camilo, Pioneer, a Joshi Manti, Miano Tambu Tara to say her. The Yijiware. A lot of cool ma, Joe Mati, the Usuluchi, Miano Tambu Tara Simishi, couple of Lodo. A Jew Miaga Mayala, Yale, Nene Baba. You did that at the other David of Mapsella. Dilubave, Chinive, Kunda Barrel. At the room of Pieces in the silent let it bounce up with the body. Chinkun Camilo and Biosu Tatoni Araba. When a meditator comes here to the meditation center with much faith and with a strong desire to know the truth, to see the truth, and this meditator then realizes what is all included, or the value of one single moment of noting and observation, then this meditator will be very satisfied. And indeed, in one moment of labeling and observation, the Four Noble Truths, for instance, will be included. This in itself is already very satisfactory. And the meditator will know the benefit of the practice, or the benefit of just one single noting.
And as a result of this, he or she will cherish the practice, value the practice, and make more effort in the practice, and will try to observe in a concentrated manner. And such a meditator will be ashamed of missing to observe some object, and so also be afraid of being absent-minded, of missing to label and observe. Now, these wholesome mental states are very important. These fundamental wholesome mental states are very important for further progress in the meditation practice. Now, there are also sometimes some meditators who join a retreat with a different objective. They come just to acquire some general knowledge, and or they practice with some light objective. And such meditators will not know the nature of the phenomena in a profound manner, and their knowledge will be somewhat hazy. Hazy? Yeah. Their knowledge will be somewhat blurred, we might say. And this the Venerable Sayadaw wants to prevent by all means. And a meditator, and such a meditator will. The Venerable Sayadaw wishes that the meditators know the benefit of the practice, and hence value, cherish and value the practice. Not knowing the value, the benefits of the practice, a meditator may end up practicing in a superficial manner, and then it becomes just a waste of time. And so without gaining much knowledge, such a meditator will then leave the retreat, or will leave at the end of the retreat. And so therefore, the Venerable Sayadaw is taking his time to explain to you and to make you understand, and to encourage you. Theravadaရဲ့ကျိုးကိုသိနာလိုက်ပြီးတော့ဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတဲ့ယောဂီများကတော့မှတ်စမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တော်တော်လေးမှတ်လို့အခြေချတဲ့ခါပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့တင်ပြပုံလေးတွေဟာယူသေးတဲ့သဘောစိစက်တဲ့သဘောပါပြီးတော့ရိုးသားမှုလေးတွေလည်းဖော်ပြပါတယ်ဖော်ပြပုံကတော့ရှင်ဖျားတို့ကဝမ်းမိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ဖောင်းပေမှုဆွေးမြဲစွာမှတ်ပါစိတ်တခြားဘာမရောက်ပါစေနဲ့လို့ပြောထားပြီမဲ့လို့သူမှတ်ရတယ်မရှိပါဘူးခင်ဗျာတစ်ချက်တစ်ချက်လောက်မှတ်ကရှိတယ်စိတ်တရားထွက်လိုက်တာထွက်တဲ့စိတ်တွေလိုက်မှတ်ရတာဒီလိုဖောင်းတာပြလာပြန်မှတခါထွက်ပြန်ပြီစိတ်ကူးတွေမှတ်လို့ကိုမဆုံးနိုင်ပါဘူးခင်ဗျာစိတ်ကူးတွေမှတ်နေရတာလည်းပဲအချိန်ကုန်တာပါပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုပြောလာတတ်တယ်ဒီယောဂီကမကြခင်ပဲတရားနေရာကျဖို့တော့သိကြတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့စိတ်မထွက်ရအောင်ဂရုစိုက်ပြီးတော့မှတ်နေတော့စိတ်ဟာအထင်ရခက်တယ်ဆိုတာပေါ့လေသူကောင်းနားလေသွားတယ်လောလောနဲ့စိတ်ထိတ်လို့လောလောနဲ့စိတ်ထိတ်လို့ထိတ်လို့မရဘူးဆိုတာသူကောင်းနားလေသွားတယ်တမပြီးတော့ဖုံးပေးဖို့မိတာလည်းသိတယ်မမိတာလည်းသိတယ်ထွက်တာလည်းသိတယ်ဆိုတော့ဂရုစိုက်ယူသေးတဲ့သဘောလည်းပါတယ်သူကစိတ်ဆက်တဲ့သဘောလည်းပါတယ်စိတ်ထွက်တယ်လို့ပြောရတာကိုလည်းပဲသူမလေးဘူးရုပ်ဖြောင်းတဲ့သဘောလည်းပါသွားတယ်တမအဲ့ဒီလိုယောဂီရတော့ကလျာဏမိတ်တကမ္မဋ္ဌာန်းဆရာညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းယူသေးလှုပ်လို့ရှိရင်တခဏလေးမှာပဲတရားတွေထူးခြားခြားကြီးတွေ့တော့တတ်ပါတယ်ဒီလိုမဟုတ်ဖဲနဲ့
ခပ်ပေါ်ပေါ်လှုပ်တဲ့ယောဂီကတော့လွယ်လွယ်လေးလို့ထင်ပြီးတော့ခပ်ပေါ်ပေါ်လှုပ်တဲ့ယောဂီကတော့ဓမ္မဓမ္မရဲ့အကျိုးကိုမသိဘဲနဲ့ဉာဏ်လို့ရမှမသိဘဲနဲ့ခပ်ပေါ်ပေါ်လှုပ်တဲ့ယောဂီကတော့ချိန်တတ်ကြလည်းမရှိဘူးစိတ်အားဆိုင်လည်းမရှိဘူးအရှိမရှိတာလည်းဖြစ်တတ်တယ်ရှိပေမဲ့လုံလောက်တော့မရှိဘူးဒီစွမ်းအားဒီတော့ယူသည်စိတ်ဆက်မှုကမရှိတော့ဖောင်းပုံမှာစိတ်ရောက်သလားမရောက်ဘူးလားဆိုတော့လည်းကောင်းမသိဘူးရောက်တယ်လဲထင်မှတ်ပြီးတော့ပေါ့လေဖောင်းပုံမှတ်နိုင်ပါလေမှတ်နိုင်ရင်ဘယ်လောက်ဘာသဘောသိလဲဆိုတော့ရောင်ချာဖြစ်သွားတယ်ပြောနိုင်တော့ဘယ်လောက်ကြာကြာထားနိုင်တယ်မိနစ်20လောက်ကြာတယ်မိနစ်30လောက်ကြာတယ်နိုင်ဝက်လောက်ကြာတယ်စသည်ပြောကုန်တာပဲရရင်ကောင်းပါတယ်ဒါပါလေသူချီးမြှောက်ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့စိတ်ဟာထင်းရတာခက်ပါတယ်ဆိုတော့ပါလေသူတို့လည်းပြောရပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒီယောဂီကတော့ဓမ္မရဲ့အကျိုးကိုမသိတော့ဉာဏ်တို့တိုင်ဖို့ထားမှာနားမလဲတော့ခပ်ဖို့ပဲလုပ်တာပဲယူသည်မှုမရှိစိတ်ဆမှုမရှိပါလေဓမ္မအဲ့ဒါဖြစ်တယ်သို့တော့သူ့အထင်ပြောတာကတော့ဟုတ်ပါတယ်လိန်နာညာတော့မဟုတ်ပါဘူးအထင်နဲ့တင်ပြတတ်တယ်အချိန်မီပြင်းမပြင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီအထင်နဲ့ပဲအချိန်ကုန်ပြီးတော့တရားသာပြီးဆုံးသွားတယ်သူ့မှာတော့တုံရပဲကြံနေကြတာပဲအဲ့ဒါရှိပါတယ်အဲ့ဒါလေးသိသိထားဖို့အရေးကြီးပါတယ်ဒီတော့တိပ္ပံရဲ့အကျိုးကိုတည်နာလိုက်ပြီးတော့ဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတဲ့စိတ်နဲ့ယူသည်ဖို့စိတ်ဆက်ဖို့အတိဖို့လေးတွေအစဖို့လေးမလို့ရပါကိုအထုတ်ပုံနဲ့တွေ့ကြုံချက်ကိုလည်းပဲမြင်တာလောက်သိတာလောက်ကိုပဲရိုးရိုးသားသားနဲ့တင်ပြနိုင်ဖို့စိတ်ထွက်လည်းထွက်တယ်ပေါ့စဉ်းစားရင်လည်းစဉ်းစားတယ်ပေါ့ဒါရိုးသားသားနဲ့တင်ပြနိုင်ဖို့ရိုးဖြောက်မှုလည်းသိအရေးကြီးပါတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကပ္ပဋ္ဌာန်းဆရာကြီးကပြုပြင်ရတာသိခက်ပါတယ်တော့ရိုးသည်စိတ်စားပြီးတော့ရိုးဖြောက်တဲ့ယောဂီကိုကပ္ပဋ္ဌာန်းဆရာကြီးကပြုပြင်ရတာအမှန်လွယ်ပါတယ်Knowing the benefits of the practice, one is satisfied. And whoever knows the benefits of the practice will value the practice. And such a meditator at the very outset of a retreat may give his or her report during interview in an honest and concise manner, such as, though the instruction given by the teacher was to focus on the arising object and observe it in a concentrated manner, yet this is not easy to do. The mind keeps wandering off. And there's so much wandering mind occurring almost all the time has to be spent observing and observing the wandering mind and coming back to the rising falling. Now, this kind of meditator will soon realize the Dhamma, will soon gain the Dhamma. And so one has to understand that indeed it is difficult to control the mind. And this honest and straightforward meditator, he or she will know when the mind is with the rising falling, can catch the rising falling, and will also know when this is not the case. And
such a meditator will really pay attention to what is going on. And in a short time, such an honest meditator will gain the Dhamma, will progress and gain the Dhamma. On the other hand, there may be some meditators who practice in a superficial or casual manner, and not really knowing the value of and the benefit of one single noting or moment of observation. And so when such a meditator practices, then he or she is not aiming, or there is no aiming, and there may be no effort put forward, or if effort is there, then it's not enough. And on top of this, the meditator may not be that honest either. And as a result of this, there's not much knowledge about what's really going on. Now, there's no knowledge whether the mind is really falling onto the rising falling or not. And the meditator may assume that the mind really falls onto the rising falling when it's not necessarily the case. And this meditator then may report during interview that he or she can stay on the rising and falling, keep the mind on the rising and falling for 10, 20, 30 minutes at a stretch. Now, to this, the venerable teacher, the teacher will say, well, it would be good if this is the case, and so then this student or this meditator has to be encouraged by way of praising him or her. And now, all of this is owing to the fact that this meditator is not really knowing the value of one moment of labeling and observation. Now, this kind of a meditator is, of course, not lying, but to some extent reporting from imagination. And if such a meditator does not amend his or her ways, then the meditator may end up empty-handed, with sunya, and which means void. And so therefore, it's important to know the value of one moment of labeling and observation. And also, one has to be honest, and when much wandering mind occurs, then one has to be honest and say, well, such and such is the case. However, it will be, or it may be, difficult for a meditation teacher to correct a meditator who is not straightforward, whereas in the case of a meditator who is straightforward, it's easy to correct him or her. ဒီတော့ဘုန်းကြီးတို့ကလနာမိတ်တာခေါ်တဲ့ကမ္ဘာထဆရာများကယောဂီဘောမှာမျှော်လင့်ရထားတာတော့ဘုလိုစိတ်ကိုထိန်းချုပ်ရတဲ့အလုပ်ဟာခက်ခဲတဲ့အလုပ်ကိုလေယူတည်သေးတဲ့စိတ်ဆက်ဆက်နဲ့ထိန်းချုပ်နိုင်စွမ်းရှိရင်စိတ်စင်ကြယ်မှုကအစအတိညာလေးတွေခြေကမ်းစားပြီးတော့အစဉ်စဉ်ဖြစ်ပြီးတော့အမှန်တော့ကျင့်တတ်เสียကောင်းတဲ့နှစ်သိအာရမှုမျိုးပျော်ရွှင်မှုမျိုးပေါ့လေအမဂန်ရရှိတဲ့တကယ်လိုအပ်တဲ့နှစ်သိအာရမှုပျော်ရွှင်မှုမျိုးပေါ့လေရလာတတ်ပါတယ်နောက်ဆုံးဘဝအမဂန်ရရှိနေလောက်တဲ့တရားထုတရားမြတ်တွေလည်းပဲရလာနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီလောက်ထိဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေပေါ်မှာပြောနေချက်ထားပါတယ်တရားနဲ့လည်းပဲကုညီနေရပါတယ်ဒီပြင်ဘာမှမျှော်လင့်ချက်မရှိဘူး
Yogi is a Tumpia Buaro. Diloha, Tripta Loha, Emana Mumiate, Chetanja Lobe, Dinale Vido, Miano Tamu Tare Seneboli. You did the Lupone, Sisi Salupo. That who be for you, Luara. Eddie Nina, you the Lula Sisa Shuma Vido. Go out of Bone, Pijum Jack Lady go. You Shinshinly, Dimjad. Kuning hum yogi tanga for you. Ya no big, you only don't have it. Now, it is difficult to control the mind, or it is difficult to do the work of controlling the mind. And one has to start from the very basics. And the Venerable Sayadaw hopes that the meditation teachers who are called Kalyana Metta, namely spiritual friends, that they gain or that they can develop their practice, and that their practice becomes satisfactory, and that they will experience a type of delight that goes beyond ordinary, or the delight of ordinary human beings. And that with even further practice they can realize the peace. And the Venerable Sayadaw has only this hope or this expectation with regard to the meditators. He wants to lead them, he wants them to, or wants all of you to experience these things. And he does not expect anything else, he does not expect anything in return. And the work that we're doing here is a very noble work. And all the Venerable Sayadaw is hoping for is that you practice in an honest and thorough, meticulous manner. And he hopes that that the meditators can reciprocate by practicing in such an honest, thorough, and meticulous manner to 100%. This is such an energy. Tisha Boli our body, Shimbia the Toto, Prisat Mopa, Nulomani, Pediloma, Nina, Saponi, Piaponi, Leve, Piapo, and Telo about it. Kurega, look at this, I take the Diari, Trupis, Lavido, Kuru Triptanina, Mashulashi. Look at this, Madiu. See, go see him, Madiu. Era always a call. See, I go beyond and looked at it. Chanda, I looked here. Tended. A gong eating, she tired never moves at a pitter near a conjara, Nayasa, Tia, counting or see, Mamma, the usually accounting or a counting mother. Tired never moved a pipabi. See, goes through his libido, Monsieur, Siema Matida, Yo Matida. See, go Chanda, Timata, Young Matida. Very always that
ဖြစ်သွားပါတယ်အမှတ်လွတ်တိုင်းစက္ကန့်တိုင်းပေါ့လေအဲ့ဒါဖြစ်နေတာ10 မိနစ်လွတ်ထွက်သွားလို့ရှိရင်10 မိနစ်စာအဝိဇ္ဇာစက္ကန့်ပေါင်း60ဆိုတော့အချိန်ပေါင်း60ဖြစ်သွားတယ်မိနစ်တီတိုးလို့ရှိရင်ဟုတ်ပဲလည်းအဝိဇ္ဇာတွေလည်းတိုးသွားတာထူထပ်သွားတာအကောင့်ထင်မှတော့ตายရပြီပေါ့ตายရတတ်မှုဖြစ်ပြီပေါ့တဏှာလည်းဝင်လာပြီအဲ့ဒီတာမှုကလည်းဒီဒီတက်ပြီးတော့မမောမှုပေါ့လေအားကောင်းတဲ့မမောမှုလည်းဖြစ်သွားတာပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကလည်းပဲအတ္တလေးရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေအတ္တဆိုလည်းဝင်သွားပြီဒီနည်းနဲ့ပဲကိလေသာဝတ္တကောင်းထောင်ထလာတာပဲသူဖြစ်ပေါ်လာတာပါပဲကိလေဝမပြတ်လို့ရှိရင်ကိလေသာဝမပြတ်လို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းကကောင်းကံဆိုးကံဆိုတာလည်းကမ္မဝဆိုတာလည်းလာတော့တာပဲသူလာရင်သူ့အကြောင်းပြုပြီးတော့အကျိုးရဲ့အကျိုးဆက်ဥပါကဆိုတာလည်းလာတော့တာပဲတော့ဒီတော့နောက်ပိုင်းဟိုနှစ်ပါးကိပြတ်ဖို့ဆိုတာကအရေးကြီးဆုံးဟာကိလေသာဟုတ်ပဲကိလေသာကိုမပြတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဉာဏ်နှစ်ပါးလည်းမပြတ်ဘူးပဲကိလေမပြတ်ကံကဆက်ဥပ္ပကံကဆက်ဥပ္ပမကင်းပြတ်ဆိုတာပါဒါပရိစ္ဆေသုပ္ပတပတ်လဲသွားတော့တာပဲမတိတိုင်းတပတ်လဲသွားတာပဲတပတ်တိုင်းလည်းလို့ရှိပါလားဒါကိုရရှိတဲ့ဘဝကိုတန်ဖိုးမဲ့အသုံးချလိုက်ရရောက်ပါတယ်ဖြုံတိပြရရောက်ပါတယ်တော့ခန္ဓာသတိပဋ္ဌာန်လုံးရဲ့အကျိုးကိုသိနာတယ်လို့ဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတော့ကိုယ်ရဲ့ပေါ်တိုင်းဒုက္ခသစ္စာထိုက်တဲ့တရားပေါ်စေမှာပေါ့လေချိန်သားကဆရာဆိုင်ပြီးတော့ဆွဆွမြဲရှုတော့ဒီပုံမှာစိုက်ကြသွားပြီဆိုရင်အောင်းနဲ့မဆီနဲ့လည်းဂွင်ရတဲ့နေပြီဆိုရင်အဲဒီဒုက္ခသစ္စာသိလာတယ်နာစီဘောရောက်သွားရင်နာဒုက္ခသစ္စာသိတယ်ရုပ်စီဘောရောက်သွားလို့ရှိရင်ရုပ်ဒုက္ခသစ္စာသိတယ်အမှန်တိုင်းသိသွားတာအလင်းရောက်တော့အမှောင်ပြောက်ဆိုတာပေါ့လေအမှန်တိုင်းသိတော့မသိဘူးအဝိဇ္ဇာဖြစ်ခွင့်မရတော့အလင်းတာရောက်လာတာနဲ့အမှောင်တပြောက်သွားတယ်အမှန်သိတော့ဆင်းရဲကိုအမှန်သိတော့ကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့အလွဲထင်မှမှုအဝိဇ္ဇာလည်းမပေါ်တော့မသိမှုရောသိမှမှုရောချုပ်သွားတယ်အဲ့ဒါကျင်းသွားတယ်ပြီးတော့ဆင်းရဲလို့ထင်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့ထင်မှမှုကမရှိတော့ပိုင်နေစွာရှုမိတဲ့အာရုံပေါ်မှာရောအခြားဖြစ်နေတဲ့ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာရောအကောင့်ထင်ပြီးတော့တာယာတိုက်မှတ်မှုလေအဲ့ဒါလည်းဖြစ်ပေါ်ခွင့်မရတော့ပြီးတော့အတ္တကောင်လေးပဲဆိုတာဒီဟာလည်းထင်မှတ်မှုလည်းမရှိတော့တာယာတိုက်မှတ်မှုမရှိတော့အာကောင်းတဲ့မမောမှုလည်းမပေါ်တော့ဘူးဆွဲလမ်းမှုအတ္တဆွဲလည်းမပေါ်တော့ဘူးဒီနည်းနဲ့ပဲကိလေသာဝတ်ပြတ်သွားတယ်သူပြတ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းကတမင်္ဂလာဖြတ်ဖို့မလိုတော့ဘူးကမ္မကိုလည်းပြတ်ပြီးဥပကကိုလည်းပြတ်ပြီးတယ်ဒါပါပဲဒီတော့ကိလေဝတ်ပြတ်ကာမစက်ဥပကင်းမြတ်မှာဆိုတာပေါ့လေပြတ်ပုံနဲ့စပ်ပုံပေါ့လေအကြောင်းအကျိုးပြတ်ပုံစပ်ပုံလေးတွေဒါပရိစ္ဆေသုပ္ပလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါလည်းပဲစာရွေးနဲ့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြတတ်ဖို့လည်းပဲအရေးကြီးပါတယ်ယောဂီတွေကလည်းပဲကိုယ်ရွေးနဲ့တိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ပေါ့လေတေးသေးချာချာကိုတိုက်ဆိုင်ပြီးသိနိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့ယူတည်တည်လေးလုပ်ရပါတယ်
what was said earlier on regarding, so far the Venerable Sayadaw spoke on the profound noble truths, and similarly profound Dhamma that a meditation teacher should be able to explain is dependent origination, paticca samuppada, namely by way of its connections and by way of its cessation, and also in a sequential order, anuloma in the Pali language, and in a reverse order, patiloma. Now, if one does not practice certain meditation, then one will not certainly see the suffering, the dukkha, in formations. And so this is tantamount to saying that ignorance is there. And with ignorance, one takes these formations as conducive to happiness rather than suffering. And then one may think that the seeing process is good, that hearing is good, that smelling is good, that tasting is good, that touching is good, and mental activities are all good or pleasurable. And so one is not knowing the suffering. One takes everything to be pleasing, to be good. And as a result of this, surely one will take objects to be pleasing, and and then this kind of not knowing is of two aspects, namely simple not knowing, so not understanding the truth of suffering as suffering, or perverted knowing wrongly, so mistaking the truth of suffering as happiness, mistaking the object that is actually suffering to be conducive to happiness. Now, if this ignorance occurs within a minute, then at a rate of once per second, then there will be 60 moments of ignorance. And so 60 times, 60 times for 60 moments, one will take objects to be good. And with this craving, tanha will surely arise, and this craving then will intensify, and thus it is then known under the name of clinging, upadana in the Pali language. And soon also the view of a self will then come into the picture. And so it is in this way that the cycle of defilements, kilesa vata in the Pali language, arises. And if one does not cut off this cycle, then the cycle of, or the round of action, kamma vata, as well as the round of results, vipaka vata, these two are bound to follow. And in order to cut off these two, the two last rounds, namely the round of actions and results, we have to cut off the round of mental defilements, kilesa vata. And so, not cutting off this round of mental defilements, the round of actions and results is bound to follow. And not being able to cut off this round of mental defilements, well, one's life will not have much value. And so the way to go is, while one is observing a phenomena,
physical or mental phenomena with proper aiming and effort, then one comes to know the truth of suffering in it, dukkha satcha. One comes to know the truth of suffering with regard to mental phenomena as well as physical phenomena. And one thus knows according to reality. And when knowledge arises, then this is tantamount to light taking the place of the light of knowledge, taking the place of the darkness of ignorance. And with this, there is no more ignorance. This means that, or this means the cessation, the ending of ignorance. Now, when one consistently observes the predominant physical and mental objects or phenomena, then as a result of this, there will be no more taking delight in, taking pleasure in these phenomena. And one will also not take them to be a self any longer. And the consequence of this then is that there's no more clinging to sense pleasures, nor to the view of a self. And with this, the round of mental defilements, kilesa, vata, comes or gets cut off. And automatically, with the cutting off, with the ceasing of the first round, namely the round of mental defilements, the other two, the remaining two of the round of action and results will also come, will also cease. So this is the, and so this seizing or cutting off of the rounds and the connection of the links of the rounds is nothing other than paticca samuppada, dependent origination. And it will be necessary, or it is necessary for a meditation teacher to be able to explain all of this how the dependent origination comes, or how it takes place, how the links work, and how it comes to an end. So the teacher should be able to explain all of this from a theoretical and practical point of view, and the meditators have to know dependent origination, paticca samuppada, through their own practice, or through a very thorough and meticulous practice. Vata sura chaune jo sissa bira bali ma piat lepa phit mu ko khawပါတယ်wata lo khawပါတယ်ma piat lepa phit mu ha le beတိပ္ပံတရားအမထုတ်မှုမှာတည်ပါတယ်အဲ့ဒီအလေရပြတ်တယ်ဆိုတာလည်းပဲတိပ္ပံတရားပေါ်မှာတည်ပါတယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့အခုလိုတိပ္ပံဘာဝနာတရားယူသေးတဲ့စိတ်ဆက်ဆက်အချိုးရမရှုမှတ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီကိုသုံးပါဆက်ဆက်ပြီးတော့လေပတ်တာပဲမပြတ်တော့ဘူးအများရန်စနေတော့တာပဲတိပ္ပံတရားကိုရေးလဲထိရအောင်အောင်မြင်အောင်ပွားရင်အဲ့ဒီကိုသုံးပါပြတ်တာပဲဒါပဲအဲ့အရေးကြီးဆုံးကတော့ကိလေသာကိုကိပြဖို့အရေးကြီးတာပါပဲနော်ဒါပါခုနခွဲပြတဲ့အတိုင်းပေါ့လေဒီပေါ်လာတဲ့ဒုက္ခသစ္စာတိုက်တဲ့တရားသူပေါ်စေမှာကုလသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ချိန်ပြီးတော့အစိတ်မှတ်လို့မရအောင်မှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြပြီးတော့အောင်နဲ့မစိတ်နဲ့ခွင်ကြတဲ့ပြီဆိုရင်သဘောမှန်လေးတွေတည်တည်သွားတော့တာပါ
Tī dai, mati mu, ti mau, waisa, chokde. Chikwame. Taya, tame mu leve, chikwame. Atta aswela, biro, memo mu aswela, dari leve, chikwame, yingala. Vipassana Theya ma puwa ye, wussi amye sabiro. Vipassana Theya puwa ye, wussi amye pyate sura ha. Tait thian sha pare. Tiro pyat chin ye, Vipassana Bhavana Theya ko yu thi thine si sat sat atho biro. Yaunan pai cha thi mu asa. Vipassana nyani asin sin. Tet twa aung, pi song twa aung. Atho phu be shi da be sura pare. Atu jabu ya boli punya lili nene taito mare yudi dine si sasa atu puya leve lili nene taito mare longa ibyo jing chala thabi ra jane achain ni ma twa ni ro ya ni ro thai ni ro iya bo hle ni ro kwe ro san ro saung ro nge ro jwa ro lan ro ja ro mit tong kata myat long pitta phwin ta ka asa athei bwa li de asa ma luat si ya bu so deစိတ်အထူးပြင်ဆင်ခြင်းနဲ့ပေါ့လေရှုမှတ်ကြဖို့ရပါလေဒီနေ့လေးလေးနက်နက်ထားပြီးတော့တိုက်တွန်းပါတယ်ဒီနေ့တော့တဏှာပြည့်တော့တာမလို့ဒါတော့ပဲတွေ့ကြအောင်စို့ Now, as for the term vata, vata is the process of cause and effect, links, cause and effect connections revolving, going on and on and on without stopping. So a round of these. And this cutting off of the round of cause and effect links depends on satipatthana. If one does not practice satipatthana in a thorough and meticulous, diligent manner, then the three rounds will continue, will go on to revolve for a long time. And on the other hand, if a meditator does practice satipatthana in a thorough, meticulous, diligent, honest manner, then this will lead to the cutting off of the three rounds. Or it will lead to, first of all, and most importantly in this is to cut off the first round, namely the round of mental defilements, kilesa, vata. And this is done, as we've seen, with satipatthana by observing the presently arising objects. When one observes the presently arising object, then the mind should be aimed towards the object, should be well aligned with the object, and also closely fit with the object. And effort needs to be there, mindfulness need to be there, and so in this way, ignorance will not have a chance to arise. And in the absence of ignorance, there will not be a chance for craving tanha to arise, let alone clinging upadana. So, without the practice of satipatthana, these rounds will always continue to revolve, and to express it positively, within the presence of satipatthana practice, these rounds will come to an end. And
in conclusion, there's only one thing to do, namely to practice. And when we practice, we should do so as thoroughly and as meticulously and diligently as possible. Now, the Venerable Sayadaw would like to conclude his Dhamma talk by encouraging all of you in a profound, in a deep manner, or in a serious manner. In a serious manner, not to be mindful of, to observe all predominant objects arising throughout your practice during the day. So setting apart the time for sleep, and may you be mindful of all activities, all objects occurring during the sitting practice, during the walking practice, during standing, in the lying posture, during bending, stretching, and then other activities, smaller activities such as the opening and closing of the eyes, and so on and so forth. And please do not allow your mind to go free. And since the hour is up, the Venerable Sayadaw would like to end his Dhamma talk with this. Sadhu, sadhu, sadhu.